thlacamnak ka van nei ta lai. Khuaruahhar dawtnak in a kan dawtu kan biakmi kan Pathian, tuchun caan ah kan dam hi nangmah lei dawtnak vel ah a si i na hmaika thangṭhatnak pe dingin thlazacam dingin na thawngṭha in thazaang la ṭhan ding kan rak rat khawhmi zong hi na vel a si, na lamhruainak a si, na cungah kan i lawm tuk. Na min thiang thangṭhat um ko seh. Baibal cahlun lio ahcun voikhat sual ah raithawinak ah sual ngaihthiamnak kha rak tuah lengmang si hmanh sehlaw na kan dawt tuk vel na kan neih caah Fapa Jesuh Khrih in voikhat ah za lakin sual raithawinak na kan tuahpiak i lawmhnak bia chim kho in ka pa ti au kho in rocotu dirhmun ah na kan dirter cah kan i lawm. Na min thiang thar ṭhat um ko seh. Cu biatak cu kan hna ah ai fiang tawn ko nain kan thinlung taktak ah nunnak in kar kan hlan khawh rih lo hmanh ah nangmah nih thazaang na kan pek peng bantukin tuchun caan zongah na bia hmangin thazaang kan pe ṭhan law arfi ceu bantukin lamhruaitu ah na bia hi van hmang ṭhan ko. Pumpak kan thinlung ah a chuak tawnmi kan ralpa Satan thlemthluknak chungah kan pum a luh lo pinah kan thinlung zong a luh sual nakhnga lo kan nunnak vialte na kut thiang kan in chanh tikah khamhtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siahcun tuchun ah kan dihlak i van i hrawm awkah Baibal cacang kai thimmi cu kan hnung zarh zongah kan senior nih khan a kan relpi cang i zaangfahnak tein hmunkhat te ah kan dir lai i Pathian biathiang kan relṭi hna lai. Mah cu hnu cun kan ṭhu ṭhan te hna lai. Jesuh Khrih min ka van sawm hna. Kan dihlak relṭi hna usih. Kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. Kan dihlak ṭhu hna usih. Bawipa nih kan dihlak ca a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hika hin kan fale mino deuh kha an um pah caah Mirang holh tete zong kha PowerPoint ah kan van telh tawnnak khi a si le phundang in ruat hngin lo tein cute cu van chim ta ka duh i tuchun caan ah tlangtar in hihi hrawm hna sih ti ka van duhmi te cu suinga an nihnak cu tidil kei kai lawmhnak cu Bawipa a si ti kha si. H. Van Or nih hla phuah i pualva kalkhamtu cu phuncong par a si ti. Cucun sirva kal a khamtu cu ainawn par a si ti. Pangpar hna nih tizu a neimi pangpar hna nih vate hna an lawmhter hna i an kal zong a rak kham hna. Cu bantukin nga ai lawmhnak taktak a nunnak taktak cu tidil tiva hna hi a si i zumtu hna nih kan i lawmhnak taktak hi ahodah a si awk a si? Bawipa hi kan i lawmhnak a si ve maw ti kha tuchun ah van i hrawmṭi dingin kai thimmi a si. Le tuchun ah Baibal ca kan relmi hi kan van theih bantuk tein kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si a ti tikah hin zei khi dah a chim duh taktakmi a sullam a si hnga? Zei khi dah kannih nih kan rak i fian ning a si i zeiti in dah kan nunnak ah kan cohlan ve ning a si ti kha tlawmpal te van zoh ta hna sih law pakhatnak ah Christmas kan timi hi vuleipi nih a conh ning ahcun phun tampi in a lang. Kan mit nih a hmuh i kan hna zong nih a theih i cucu vulei kalpi ning kha tlawmpal te van zoh ta hna sih ti ka duh. Pakhatnak ah kan vuleipi nih a kalpi ning ahcun Christmas hell ham ah kan hmuh bikmi kan theih bikmi pawl hna hi zeidah a si i zapi nih kan hman cemmi a si ti si ahcun pakhatnak ah Christmas kan timi cu cozah nih an ser tawnmi holiday an timi dinhnak caan pakhat bantuk men a si ko tiah a cohlangmi an um. Le cu dinhnak caan ti lei in rianṭuannak in i dinh caan ti bantukin a ruatmi hna caah Christmas kha rak i ngaih ngai a si. Tahchunhnak ah Lailei background i kan chim ahcun Lailei sining kan zoh ahcun Christmas caan cu sahlawh hriruai hmunkip i a ummi kha khua a tlun i u le nau i ton caan sa kan ei khawh bel sasai lomi kha sa khim tein vui tein ei caan tiah holiday lei hoih deuh khan kan rak hman i a ruatmi zong minung tampi kan rak um. Pahnihnak ah cun Christmas kan timi cu kanmah nih kan hawi kan kawm kan dawtmi hna sinah nu le pa sinah laksawng pek caan a si tiin ai fiang vemi kan um i cucu a tuah zong kan tuah taktak. Leika ram thumnak a ummi le bang nih cun nu le pa hrimhrim nih khan an rak i ruah cia i ka fa Christmas laksawng ah zeidah na van ka kuat lai phaisa i cahnak ah kan hman. Fale lila ramdang a ummi zong nih ka nu le ka pa caah ka chungkhat caah tiah hi budget chungah kan khumh i phaisa i kuat ding kha kan i tim. Le cucu laksawng i pek caan ti khin kan cohlan. Le asinain cu vialte cu minung nih kanmah nih kan tuah tawnmi zia chungah khin kan chiah i kan hman ning a si ve ning kha van langhter ka duh. Pathumnak ah cun Christmas cu mi sinin laksawng kan co awk a si ti kha kan i ruahchan. Le kan fale pakhat nih ah siapa ka pa kei cucu ka duh tuk caah Christmas laksawng ah cucu hong ka cawkpiak ca hong ka chuah ca tiah ka hal ve le cucu keimah zong nih ka ton ve. Cu bantukin fale hrimhrim zong nih nu le pa kha Christmas ahcun laksawng na ka chuah awk a si, hawile nih sinin ka hmuh awk a si, ka co awk a si ti lei khan kan i ruah ve. Cucu lenglang i a muai kan muaimi thil, cawlpimi thil sawsawh khin vawlei nih a kalpi ning Christmas a don ve ning kha rak um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam palinak ah cun zeitindah a si ti si ahcun kan vawleipi nih business opportunity hi thil kan zuarnak lei ah chawdawr kan tuahnak lei ah thil pakhat kan tuahnak lei ah Christmas caan cu kan zuar ṭhat caan a si tiah he chet tiah kan i zuam i caan zong kan pek i thil zuar caan ah kan hmang ve. Cucu Christmas kan timi vuleipi nih a kalpi ning hi a si tawn. Laimi nih hla kan siam tikah Christmas ni sunglawi ah ka u ka nau nang na um ti lo, ka nu ka pa nang na um ti lo kan ti le Christmas kha lunglennak lei in ai lami kan tlawm fawn lo. Cucu vulei nih a kalpi ning a si. Zeicah ti si ahcun a tam u cu Christmas ah ka chim bantuk te khan hmun dang ka dang ah siang na kaimi chungkhat tete zong kha a rak tlung tawnmi kan si tikah ai tong tawnmi kan si tikah cu kan sinak cu a ṭhang i ziah kan i neih i ramdang kan um hnu zongah nu le pa ngaihnak, u le nau ngaihnak a um ti lomi zun tuarnak caan ah kan hman tawn i cucu vawlei nih a don ning, vawlei nih a tuah tawnmi, a kal tawnmi Christmas kha a si ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Sihmanhsehlaw hika hin van langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Christmas a sullam taktak hi cucu a si ne maw? Christmas hi kanmah nih kan thiam ningin, kanmah nih kan duh ningin, kanmah nih kan uar zong in he chet tiah kan i zuam i kan tuahmi khi Christmas timi ah kan i lunghmuihmi a si maw? Tukum Christmas cu chungkhar kan tling. Tukum Christmas cu phaisa lei zongah kan tlamtling i kan inn zong decoration kan tuah i a phunphun in kan ṭamh kan mawih i kan zoh tikah kan i lungsi kan tinak vial khi cucu Christmas kan timi a sullam taktak nih a phurhmi a si lo caah nang teh cu zawn men ah cun kan thinlung a chiami kan si maw si lo ti kha hika hin van zoh ta ka duhmi si. Christmas kan timi cu pakhatnak ah minung nih kan tuahmi a si lo. Pathian nih a kan tuahpiakmi a si. Christmas cu minung mifim hna nih tuahmi si loin Pathian nih a kan tuahpiakmi a si. Pahnihnak ah cun Christmas hmuh lei kan timi kan orhmi thil kha minung le minung cu ai dawmi tu kha laksawng kan i pe nain Pathian nih Christmas a tuah tikah cun ai tlak lomi minung misual mi chambau kan caah Fapa Jesuh Khrih a kan pek i cucu Christmas Pa Pathian nih a kan tuahpiakmi Christmas cu a si. Minung nih kan tuahmi paoh cu ai dawmi, ai kommi, ai neihniammi lengmang ah khan a kal nain Pathian nih a kan tuahpiakmi cu zong ah dawtnak in a kan dawtu a si caah nangmah nih na hngalh rih lo zongah, nangmah nih nai zuam khawh lo zongah, nangmah nih na thiam lo zongah, nangmah nih kan keimah nih kan sual cuahmah zongah a fapa hrimhrim kha Christmas kan timi laksawng ah Pa Pathian nih a kan pekmi si. Kan Pathian a min thiang thar um ko seh. Cucaah cun tutan ah an van chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun nu le pa sinin, hawikom sinin, dawtu sinin laksawng kan hmuh lo hmanh ah kei cu Christmas laksawng ka hmu lo tiah aa ruat i lungre a thei i ngaih a chiami si hna hlah usih. A lianngan tukmi kan tlamtlin lonak chungah tlamtlinnak kan hmuh khawhnak hnga dingah kan derthawmnak chungah bawmtu a si dingmi kanmah tein lam a hmaan a hngal kho lomi kan nunnak ca lamhruaitu dingah Pa Pathian nih Fapa Christmas laksawng ah kan pek. Mi thluachuak kan si. Mi sawsawh kan si lo. Kan laksawng comi hi a lian tuk hi. Vawlei sining kan chawnh tikah miphun ram lian lian hna nih laksawng an co ning le an cuanh ning ah a phun ai dang ve nain annih nih an hngalh lomi, annih cu thuhpiakmi bantukin an fian lomi thil kannih Chin miphun thawngṭha hika vunrang hna nih an kan phurh i cu laksawng kan comi a sunglawimi cu dawh fianternak thlarau, fianternak Pathian biatak an rak phurh i a cohlangmi miphun kan si cu. Cucaah cun vawlei conh in a cuanmi si ti loin Pa Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt i zeitluk in dah kan nunnak ah timhlamhnak a rak kan neihpiak. Bible cu chungah kan hmuh dih. Mirang holh van i hlan ko sih law Messianic of Old Testament Bible cahlun chungah Genesis in kan zoh lengmang tikah hmun tam tuk ah Jesuh Khrih Christmas laksawng a kan pek te lai nak ding kong kha timhlamh piak cia kan rak si. Zeicahtiah sual ah a pur cangmi, sualnak chung a pil cangmi, mah tein ai luatter kho lomi, mah tein lam a hngal lomi kan si kha Bawipa nih a kan hngalh caah Christmas laksawng kha tuanpi timhpiak cia mi kan rak si. Cucaah cun Isaiah zong nih hi thawngṭha biatak hi a rak phuannak a sullam cu kha fapa ngakchia pakhat te pek kan si. Ngakchia pakhat te a chuak, fapa pakhat pek kan si a timi laksawng hi kan ca a sunglawi tukmi a si ti kha van chim ka duh. Hi ngakchia pakhat a chuahnak hnga ding ah hin vulei cung fimthiammi minung tampi nih Profet hna nih an rak chimmi bia kha Anna nih a rak hngalh ve. Khurkhua tampi an rak ruat i a lamkip in an rak i timlam ve. Sihmanhsehlaw cu vialte minung nih an rak bawh, an rak i timlam ko nain an rak fiang kho lo i a rak nganmi minung tampi an um. Sihmanhsehlaw cu chungah cun zeidah a si ti si ahcun a fiangmi nunnak kan zoh tikah ahin zei thla si ti si ahcun Pa Pathian nih a hngalhtermi minung hna nih hin el awk um loin an chungah fiannak an nei. Lungawṭawmnak a rak nei pahmi hmanh nih Pa Pathian nih an nunnak ah vanmi hmang in a rak chimhmi hna, vanmi hmang in a rak theihtermi hna minung nih cun an i timhmi program vialte an thlen i Bawipa program tu ah khan an i fiang i an i hrawm. An nunnak an kalpi ti kha kan hmuh. An nunnak an kalpi. Pakhatnak ah cun zeidah a si ti si ahcun Matthai pakhat pakul ah khan kan hmuhmi cu Joseph nih cu kong cu a ruah lio lengmang ah khan a ti. A sullam cu kan theihmi cu ka hammi nungak nau a pawi cang caah zeitin hme ka nunnak ka hman lai? Lungretheihnak, lungawṭawmnak, lungbuainak, lungtuai ngaiin khua caan a hman lio caan ah zan ah vanmi nih an rak chawnh i David fapa Joseph, Mary na nupi ca i lak awkah ṭih hlah, zeicahtiah fa a pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si ti. Kan Pathian a min thiangthar ṭhat um ko seh. Joseph hi a tuanbia kan zoh tikah mifel a si, miding a si, mi caah fahnak pek duh loin zeiti tluk in dah mi ca ningzahnak kha ningzak lo ding in ka bawmh lai ti ai timmi si. Sihmanhsehlaw amah phurh cu a rak rit tuk. A lungre a rak thei. Cucu vanmi nih an hngalh tikah Pathian nih a hngalh caah Christmas naute Mary nih a pawimi hi minung fa a si lo hi, padang fa a si lo hi, hnawmtamnak a kopmi a si lo hi, thlarau fa dawh a si hi, lungrethei in um hlah a ti. Cu bia a theih le cangka in a ti, hnangamnak in daihnak in a khat i Mary cu zungzal a nupi si awkah a cohlan a ti. Kan Pathian a min thiangthar ṭhat um ko seh. Fapa pakhat pek kan si ti cu kan hna nih a theih nain tuchun ni caan ah mitcaw hna nih vuipi muai bantukin Christmas kan muai lengmang, kan muai lengmang i kan chung nun taktak ah zeihmanh a um khawh lonak cu kan minung sinak tipnak vial lawng in, lengphaw lawng in, minung ruahnak lawng in kan kalpi lengmang caah aa fiang kho lo. Nunnak ah rian a ṭuan kho lo. Daihnak taktak ah a lang kho lo. Sihmanhsehlaw thlarau nih a rak chimh tikah cun Joseph cu lungawṭawmnak pakhat hmanh a nei ti lo. Mary zong kha a lungre a thei. Zeitindah a si khawh lai? Kei cu ngaknu thiang ka si. Pa ka hngal rih ṭung lo, a si kho lai lo, a ti. Kha bantuk te khan Nikodemu zong nih Jesuh a ton ah khan zeitindah a si kha? Zeitindah a si khawh lai? Keimah upa pi nu pawchung ah ka va lut ṭhan la le hrin ṭhan cu ka si lai. A rak buai tuk, a fian in a fiang lo. Mary zong nih a fiang ve lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih zeihmanh tuah khawh lomi a nei lo i si kho lo timi hi Bawipa lei hoih in a um kho lo ti kha Mary sinah vanmi nih an chim tikah Mary nih biathlahnak a tuahmi cu, Maw Bawipa, kei cu na sal menmen ka si ko caah ka cungah na duh ning bangin tlung ko seh, a ti hnu ah a chungah thlarau fa, Christmas fa, Jesuh Khrih mikhamtu a rak chuahnak kha si. Tuchun ni caan ah ni nih a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian zumhnak kan timi ah hin preconcept kanmah nih kan rak i kenmi, kanmah nih kan rak neih ciami sining in na kawl peng a si ahcun nangmah phurh a rit lai. Na tong lo kho men, kan i palh kho men. Sihmanhsehlaw Pathian sinah hin hi Christmas naute hi ka nunnak taktak ah inn kan ṭam cuahmah lio ah, laksawng kan tuam cuahmah lio ah ka chungah naute cu pek ka si cangnak kha ka chung nun thlarau ah tette a khang maw ti kha ruat cuahmah buin ruat hna sih law na chung nun ah thlarau nih tette a khan cang ahcun zei bantuk kong in Christmas caan hi hmang hmanh law na nunnak ai lawm zungzal lai. Kan Pathian a min thiang thar um ko seh. Mah nih i forh chommi kha si lo. Pawngkam thil sining tlamtlin ruang kha si lo. Bawipa ṭhatnak tu nih khan kan nunnak ah cu naute thil ti khawh ṭhawnnak a hmual taktak kha rian a ṭuan tikah kha Mathai 7 24 25 nak ah ti ka bia kha a thei i a nunnak ah cohlang i a tuahmi cu mifim lung cungah inn sami bantuk khan si ti. Kan Pathian a min thiang thar ko seh. Cu hlan ah kan ca naute pek kan si ti hi kan hngalh ko nain kan nunnak taktak ah lang in cohlannak a um lo caah dawhawh pawngkam thlihrannak men nih ruahpi thlichia kan pawngkam ah a hran tikah Christmas kha lunglennak ah kan hman i ngaihchiatnak ah kan hman i lungder thawmnak ah mi ngaihnak ah kan hman tawn cu. Sihmanhsehlaw Bawipa cu nangmah le keimah kan luatnak kan khamhtu zeizong kan thilrit chawngtu dingah a rak rami Pathian sin kan hmuhmi laksawng a si. Kan Pathian a min thiang rim ko seh. Cu ruangah cun haw Maika chungah a rak chimmi kha Mathai 2:6 zongah a langhter ṭhan le Judah ram ummi Bethlehem khua nangmah cu Judah ram khuapi hna lakah a hme bik na, na si naisai lo a ti. Zeicahtiah na chungin naute Jesuh Khrih a chuah caah a si ti. Hallelujah. Cucu a biapi tuk. Mi zei bantuk na si kha Bawipa nih a zoh lo. Cu naute a co cangmi cu zeitik hmanh ah mi hme mi nauta na si lo, mi thluachuak na si cang a ti. Cu biatak cu Christmas nih a rak phurhmi thawngṭha taktak cu a si. Cu biatak cu chan tiluan men in Christmas a hmangmi kan si ahcun kan li a leng peng ko lai. Kum khat hnu kum khat kanmah kel a si ko lai. Sihmanhsehlaw na chung taktak in nau a chuah ahcun mi nauta kan si ti lo. Rome ngan pariat ah ti ko khate kha ka pa ka pa ti au khawhnak a kan pek. Rocotu zong a kan siter a ti. Milian ngan sinak hnga dingah cu laksawng pekmi cu ṭhawnnak pekmi kan si kha a zungzal hngal hna seh ti ka duh. Pahnihnak ah cun amah cu kan uktu bawi a si lai. Hite hi amru bak a si. Baibal ca kan rel i cu Christmas naute Jesuh Khrih cu kan uktu bawi a si lai kan ti nain tuchun ni caan ah kan uktu cu a si bak lo hi. Keimah zong hi nikhat hnu nikhat in Bawipa nih lam a ka hruai i thlalang kai bih tikah hin Pathian bia thlalang kai bih deuhdeuh ka me chin lengmang. Ka derthawm chin lengmang ti ka kai hmuh i a ṭhawngmi, a liannganmi, a tlamtlingmi Pathian loin nun ṭih a rak nung tuk hi teh ti hi kai fiang chin lengmang. Cucu hi nih a rak phurhmi a si. Cucaah cun amah cu kan uktu bawi a si lai. Tuchun ni ah teh Laimi Khrihfabu ah hin cu Christmas naute Jesuh Khrih cu kan lu ah kan chia taktak maw? Christ Center kan hruaitu kan leadership role ah hin kan chia taktak maw? Cu bantukin kan innchungkhar pumpak kan nunnak ah hin teh kanmah uarning maw kan hmaisatter Bawipa nih a kan duhpiakmi nun chung ah dah kan nunnak hi kan chiah ti hi i zoh cio lo awk a ṭha lo. I zoh cio lo awk a ṭha lo. Pathian nih a ka zaangfah i Baibal ca te hi ka rel pah ko ka ti. Thlacamnak caan te zong hi ka hmang pah ko ka ti le kan nu le hna nih dimdim pa cu thlacam nun a neitu si an ti le kai zumh dengmang. Sihmanhsehlaw Korea nu sinah ka va kal le kha pastor pa hong a ka ti la le upat nawn khin pe ka chawnh la ka ti. Tonak kha keimah nih kai lak chom ka to. Nikhat ah mi ca thlacam kha telh loin nangmah he Pathian pawlkomhnak caah a tlawm bik na si pahnih tal na hman lo ahcun na Khrihfabu ah ngan dam bal lai lo. Nangmah na dam bal lai lo a ka ti bak ko. Cu nih cun ka nun a ka tongh tuk. A zia a ka theih bel ṭung lo. Ka dirhmun hei thlalang bih i kan hnawm kan i thenh bantukin hei a ka hmuhter ko hi ti kha ka fianter. A ti ṭhanmi cu Bible ca hi nikhat ah tlap za eh hmai za le hmai 50 tal na rel lo ahcun na Khrihfabu dam la lo. Pastor ti kha a put in nai put la lo a ka ti. Pathian bia tu khan kar na hlang la ti. Oh, keimah ka hmuhter tuk, keimah ka hmuhter tuk. Tuchun ni caan ah hin zapi nih Bible kan rel dan tham cu caan an kan thiah caan ah i Bible kan hlam ko cu. Nu pawl sinah thawngṭha chim ding ka si le nu kong kha khoika Bible cacang ah a um pastor pa van ka chim ta ti hrawng khin ai kan kawl cu a si lo. Reverend Dr. Van Ramuk nih a chimmi ka uar tukmi cu Kawlram system a chiat tuk caah sianginn a kaimi zong nih a ṭhu ṭho an ti le kan cawnmi vialte chungah a biapi deuhmi an chuahmi cauk paoh kha kan i cawk a ti. Cucu kan i kalpi ciammam le Khrihfa zong nih a ṭhu ṭho lawng in Bible hi kan rel ti. Aman tuk ka ti. A herhmi tete mino ca a herhmi kan van lak caw nubu zong nih an chuah ka ti ko. E na hruai caan ah hi Bible cacang hi na hman la ti pawl kan i ziak tuk kan i ken a fawi ngai. Sinain cunakin a biapi deuhmi cu a dihlak tein kan nih bapti nih cun Bawipa thluachuah hnawhmi a si ti kha a zummi kan si caah a dihlak te kha chungnu nih ai ken dingmi tu kha kan rak si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Kei zong thlalang kai bi i ka mit ah ek a um kha kai hmuh ve tikah Bawipa ka ngaithiam. Nangmah he pawlkomhnak in sau deuh caan ka hmang ve cang lai. Bawipa ka ngaithiam. Na bia he mi cawnpiak ding in a rak relmi ka si hi kai hngalh ṭhan hi. Atu cu keimah rawl caan ka rel cang la ti kha Pathian sinah mitthli he thla ka cam ve. Cucu kan Khrihfabu nih kan herh tuk. Cucaah cun kum ve a ra lei lai ding caan zongah zeidah a si ti si ahcun kan uktu hi nifatin kan nunnak lam a kan hruaitu a kan uktu hi amah bia a si ding mi ah Bible carel kum tiah tlangtar kan timh cang hi. Cucaah cun kan rel lai. Rian a ṭuantu le bang nih cun voi khat tal cu kan chuah ram la kum vei cu ti tiang khi i tim hna sih law. A ṭhu ṭho na relmi si ti loin kanmah nunnak rawl caah kan damnak rawl caah Pathian bia kha a kan uktu ah kan chia hna lai. Hallelujah. Cu nunnak cu kan Khrihfabu ah aho cio hmanh nih kan halmi kan herhmi bak a si ko. Pheh thuh lo te keimah hrimhrim in dawh kai hmuh tuk cu. Cu nun ah cun pil ve cang hna usih. A lengphaw in amah cu kan uktu a si lai kan ti nain kanmah nih caan kan i suai le dawhawh kanmah duh ning paoh in caan kan kalpi ko cu. Bawipa caan suaipiak ning in a kan duhpiak ning tun kar a hlangmi kan si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Cucaah cun hika hin kan hmuh ṭhanmi cu zeidah a si? Paruknak Mathai paruk pakua ah khan cucaah hi bantukin thla nan cam awk a si ti. Vancung khua vancung khua vancung khua ummi kan pa na min thiang cu upatnak si ko seh. Na pennak cu ruk tlung seh law vancung ah na duhnak a tlin bantukin hi vawlei cungah na duhnak tling ve ko seh tiah thla nan cam la ti. Khakha ka i chimmi si lo nun i kalpi ding a rak si. Keimah zong hi a ngaingai ti ahcun vancung ah Bawipa na duhnak a tlin bantukin vawlei in sermi na fapa rammawng nunnak ah hin a ka hruaitu nangmah si law ka nunnak an na pennak hi tling chin lengmang ko seh phan ko seh ti tu kha Bawipa nih a rak kan duhpiakmi a si. Cucu Christmas thawngṭha dawkaw a si cu. Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi a si. A kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun tuchun ni caan ah vancung ah na duhnak a tlin bantukin kannih innchungkhar ah cun kanmah duhning in si ko sehlaw kan herh caan poah kan in sawm la ti kha Pathian bia si lo. Pumpak cio nih vancung ah na duhnak a tlin bantukin Fapa Jesuh Khrih ah na duhnak a tlin bantukin Fapa Jesuh Khrih a cohlangtu naute a cohlangtu keimah nunnak zongah na duhnak tling chin lengmang ko seh ti tu kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si. Toidor nun tutan ah hla kan sakmi cawrawl kuang nun kan timi vialte Vancung pennak nun hi kan chungah a lenh deuhdeuh. Bawipa nih a kan uk deuhdeuh paoh ah cucu a nung dingmi kan rak si kha fiang tein a kan cawnpiakmi si. Pathumnak ah cun amah cu khuaruahhar fimchimtu a si lai a ti. Ka zawn ah hin fimchimtu timi hi khi Bible lei a fimthiammi nih an chim lengmang mi kei zong nih kai cawn pah ve i kan fale sinah ka chimmi cu nifatin kan nunnak ah hin mentor khi kanmah nun a kan cawmtu ding pa chan dirhmun he tisa minung ah kan i neih lawng si loin thlarau ah kan i neih ve hau ti hi ka chim lengmang. Zeicah ti si ah thlarau rianṭuannak cu kanmah nih kan ruah khawhmi pin lei tiang khi a si lengmang caah kanmah nih kan uar zong si lo amah duh ning in nun hman kha a si lengmang caah cu thlarau lei ah ministry chungah fakpi nun a nei cangmi hna pa le minung pakhat tal cu mentor ah kan i neih bak a hau ti hi ka ruat ngai. Cu he pehtlai cun kan Khrihfabu member zongah ka chimnak a tlawm ti lo. Tuchun ni caan ah hin pastor te kan neih hna i tahchunhnak ah siavan hi cawnnak zongah Bawipa nih a hman cuahmah. Sa thleng leadership lei zeitluk in dah a ṭhat. Pastor te kan neihmi hna sinah nangmah nih phone na tongh tikah khan pastor te chawnh na duhnak hna kha zei kong ah dah si timi kha van i check a hau. Ka pastor pa, tuzing ah Bible ca ka rel le dong aw, hi ka caang te hi ka nun ah ka fian lo caah na van ka fenh kho hnga maw? Voi khat tal text message kan kua bel hna maw? Voi khat tal phone kan chawn bel hna maw? Asiloah nangmah nih na tonmi thil tete ah khan thilrit ngai in na um lio caan ah pastor pa hi lio te an thla phone zong an van ka campiak ta, kan inn ah rak ra law, rak kan leng ta law, thla kan cam ta ti tal biakinn tal ah teh kan fuh hna maw? Khate kha a biapi tuk ka ti. Jesuh Khrih nih a zungzal in kei nih ka rawl thaw bik cu ka pa duhnak tuah kha a si ti. Christmas naute nih thlahtu pa Pathian a duhnak tuah kha rawl thaw bik ah a rak hman bantukin nang le kei nih Christmas naute a nei cangmi hna kan nunnak ah fimchimtu ding ah ai nei cangmi kan si si ahcun a bia kan fian lo caan ah, thlarau nun ah kan nun ah buainak a um caan ah kan pawngkam minung Pathian nih chiti a thuhmi hna a aiawh asiloah online zong in atu ahcun Facebook in chawnh khawh a si. Facebook kan hman ning te hna zong hi thlarau lei ṭhannak ah hman chin lengmang a hau. Messenger zong hi thlarau lei ṭhannak ah kawh chin lengmang a hau. Bawipa nih a kan serpiakmi thil vialte hi amah sunparnak caah hmang ding in Bawipa nih a kan duhpiakmi a si dakaw. Kan thlarau damnak hnga dingah kan hmang maw? Cu vialte cu van chim ta ka duh. Salm 119 105 ah zeitindah ti? Na bia cu ka ke caah meiinn a si i ka lam caah ceunak a si ti. Nifatin kan nunnak ah hin kei zong nih ka chim lengmang, kan fale kan cawnpiak hna tikah, kan hawikom kan cawn piak hna tikah, ai na thil rukpi cu mi hmai a ningzak in ti kha kan cawnpiak tawn hna. Na ei na umtu na biachimpi hi aw hi ti deuh in na si lai hi, mi nih an in nihsawh la kan ti tawn hna. Cu nak i a biapi deuhmi cu Galati a ngan panga chungah a kan cawnpiakmi cu Pathian dawtnak a hngal cangmi Christmas naute a nei cangmi nih cun hi nun hi a nun awk a si ti. Cucu a tawinak i kan chim si ahcun kha Korin kuat khatnak a ngan 13 ah a langhter ko kha, palinak ah dawtnak cu thlachiat a ruat i vel a ngei, mi cungah hnahchuahnak a ngei lo, tlabulbal in khua a sa lo, dawtnak nih a ngeihmi vialte a chimmi kha a ngaingai ti si ahcun Christmas naute Jesuh Khrih chungah ummi dawk a si cu. Cucaah cun kan hawikom, kan unau kan cawnpiak hna tik zongah kan chim dingmi cu hi kan awchuah te hi Bawipa ai lawmhmi a si lo dakaw. Kan nipuan ruk ei te zong hi Bawipa nih Bible ca ning kan zoh tikah Peter nih hiti deuh in dakaw ti hi ti tu in Pathian bia in lam ai ruai ai chim hring ding tu kan rak si. Thazaang ai pe ding tu kan rak si kha hika zawn ah hin a langhtermi a si. Tuchun ni caan ah Pathian dawtnak a hngal cangmi, Pathian dawtnak ai fiang cangmi, Nu le hna, pa le hna zong kapkhat li van chim si ahcun biakinn thlacamnak chung lawngah a tuimi si ti loin kan kalnak hmun paoh ah kan awcawi, kan holhrel, kan cawl, kan cangh vialte kan thuam hi Christmas naute thuam kha ai hruk dingmi kan rak si. Cucu Pathian bia a tling dih. Kan fale hi cawnpiak hna sih kan ti tikah an cawnnak kan nakin a sang deuh cawnpiak a har tuk a nga lo. Sihmanhsehlaw vawleicung mifim vialte nih tleitleng bantukin an lakmi phungthluk bia khi relpi lengmang ko hna sih. Bawipa nih fiannak a pek hna lai. Pathian bia tu hi kan tleitleng ah cang seh law Pathian bia tu hi Khrihfabu ah kan hruaitu taktak ah kalpi chin lengmang hna sih law Pathian a lenngannak tu hi kan thazaang ah cang zungzal ko seh ti kha tuchun caan ah van chim ṭhan ka duhmi si. Palinak ah cun a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa. Korin kuat hnihnak 13 vei ah pathum pali ah khan Khrih nih nan sin i rian ka ṭuan tikah rian a ṭuan tikah a derthawm lo a ti. A ṭhawnnak tu kha nan lakah a langhter a si. A derthawm caah vailam ah an thah taktak. Sihmanhsehlaw Pathian ṭhawnnak in a nung. Kannih zong amah derthawmnak i kan i hrawm ve kan bantukin asinain nanmah he kan i pehtlaihnak thawng ah a nunnak Pathian ṭhawnnak cu kan i hrawm ve, kan in hrawmh ve hna a ti. Kha Paul nih a rak timi si. A derthawmmi Khrih kha a der Rom ralkap pawl nih kan thah cang an ti nain thihnak chung tu khan a ṭhawnnak a lang i derthawmnak tinak chung tu khan a ṭhawnnak a thil ti khawhnak a langmi nun hrawmh ve kan simi tu kha nannih zong kan in hrawmh ve hna ee a ti. A ngaingai ti ahcun nifatin vulei kan hmannak zong hi a fawi ve lo dakaw. Zeicah ti si ahcun Johan pahra pahranak chungah ka hmai ah rami mifir pa cu tha ding, hrawk ding, fir ding in a ra a ti. Kan nunnak a overtime a ṭuan le kan pawngkam ah pialnak a tam tuk. Kan pawngkam ah zulh i zulh sual dingmi thil a tam tuk. Hi lio caan ah hin a ngaingai ti si ahcun Pathian biatak chung tu ah kan nunnak kan bunh i cu a nunnak chungah kan nun kan hman a si ahcun Bawipa nih sunparnak a co ko lai. Pathian a ṭhawnnak kha nangmah le keimah kan ṭhawnnak zong a si. Reverend Dr. Khen Chum Bik nih bia an halnak ah chimmi cu Pathian ṭhawnnak thlarau rianṭuannak timi hi nang zeitindah na hmuh ning si an ti. Pathian cu ka zumh caah a rianṭuannak zong ka zumh caah keimah nih ka theihnak lawng vial in rihma ka khiak lai lo a ti. Pathian rianṭuannak a si ko ti kha Pathian bia nih a langhter ning in a si ko ahcun ka pom ko ee, ka nunpi ko a ti. Ka uar taktak mi si. Tuchun ni caan ah hin Pathian kan cungah rian a ṭuannak hi kanmah ruah khawhnak vial lo, kanmah nih kan ton tawnmi vial lawng in bia kan khiah ahcun a derthawmmi Pathian a si lai. Kanmah nih kan ton khawhmi vial lawng in Pathian kha kan ruah a si ahcun kanmah nih zumh a hau ti lo. Cu ruangah cun hei Norway hrawng ah Europe an ti cu Pathian Pathian nan ti lengmang mi kan nih cu kan herh ti lo. Zeicahtiah phaisa zatawk in kan i neih kan duhmi paoh kan nei kho dih. Nan Pathian i kan herh lo an tinak cu sponsor ca men lawng in an ruah caah a si cu. Zungzal vulei nunnak ca lawng ah an ruah caah a si. Chunglei nunnak a thawhtertu, chunglei nunnak a ṭhawntertu, sualnak vialte chungin luatnak a kan petu Pathian a sinak kha an nun nih an teh lo i a leng phaw lawng in an muai caah a si. Cucaah cun Canada i professional pa, pa nih a chimmi ka uar tukmi cu Pathian khoika dah a um? Nan Pathian nan zumhmi Khrihfa Pathian cu zeitindah kan chim tuah in ti hna seh law a ṭhawnnak a thil ti ko ṭhawnnak in ti hna seh zeitindah nan chimh lai? Zeitindah nan theih tiah bia hal hna. Mi zeimaw nih an timi cu zeitindah a si ti si ahcun hitin an ti. Bible caah fiang tein a langhter ko hme cu tiah a phian pek. Thawngṭha chimtu anih nih anih nih anih nih hitin a ṭial le cuticun a langhter ko hme cu an ti. Sinain anih nih a chimmi cu Khrihfa nih kan zumhmi Pathian, Khrihfa kan nunnak ah a kan hruaitu Jesuh Khrih a nun taktak hi kanmah nih zakhat ah zakhat in kan cohlan ahcun kan nunnak ah a ṭhawnnak ai langh ti. Johan 11 ah a langhter ko cu teh. Bawipa kha na zumh ahcun a sunparnak na hmuh lai tiah ka rak in ti lo maw? Bawipa kha na bochan ahcun a rianṭuannak na hmuh lai tiah ka rak in ti lo maw? A timi kha si. Cucaah cun tuchun ni caan ah hin lunghrinnak um loin a cohlangmi kan si tikah Bawipa nih kanmah nun hmang in rian a ṭuan. Dawtnak kan timi hi kan kaa nih chim si ti loin kanmah nun hmang in cu dawtnak cu a lang ve. Kanmah nun hmang in ngaihthiamnak a lang. Kanmah nun hmang in mi va zaangfah khawhnak a lang. Kanmah nun hmang in thinhannak chungin daihnak a kan pek. Cucu a ṭhawngmi Pathian kan zumhnak chungin a rak si kha fiang tein a lang. Cucaah cun Timote pahnihnak 1:7 ahcun Thlarau Bawipa Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun miralchia a kan ser lo a ti. Miralchia a kan ser lo. Ṭhawnnak, dawtnak khan a kan khahter i mah le mah uk khawhnak zong kha a kan pek chih a ti. Kan Pathian a min thiang ṭha um ko seh. Tuchun ni ah kannih ralṭhatnak ai dang cu zapi hmai ah Pathian biatak chim hna kha kan ning a zak. Zapi hmai ah biatak nunnak chim hna kha kan pawngkam hmai ah ningzak a si. Miphun dang ah um lakah a ummi kan si kan ti cu. Pathian dawtnak kha phuang lengmang ko hna seh. Kanmah hmang in a sunparnak ai langh lai. Pathian nih a kan pekmi ṭhawnnak, Pathian nih a kan pekmi dawtnak, mah le mah i khawhnak kan timi zong hi Pathian thlarau Christmas nau tein kan hmuhmi ṭhawnnak dawkaw rak si cu ti kha van chim ka duhmi si. Panganak ah daihnak bawi. Kan daihnak bawi ti a si lai. Lukam 2:14 ahcun a sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh a ti. Cun a dawtmi hna umnak vawlei an remnak um ko seh. Christmas naute a rak chuah in vanmi bak nih dawkaw tukhal hna sinah hla an rak sak cu. Tette an rak khan cu. Mirang holh cun evidence a chuak hrimhrim dawkaw tu zan ah hin ti kha vanmi nih hlaremh dawh in an rak langhter an rak langhtermi a si. Tuchun ni caan ah hin cu naute taktak a ṭhawnnak, cu naute taktak lamhruainak a tingco cangmi nangmah le keimah kha kan si i a bia kan nunnak ah kan i nunpi a si si ahcun zeidah a chuak lai ti si ahcun a ngaingai ti si ahcun kan rianṭuannak zongah remnak a chuak ko lai. Kan innchungkhar zongah i ngaihthiamnak kan timi remnak a chuak lai. Remnak nih a chuahpimi cu daihnak a si. Tuchun ni caan ah innchungkhar cio a tlawh a tlawh i innchungkhar cio ah buaibainak a chuahnak hi zei ruangah dah a si? Christmas naute a chuak kan timi kha cohlang loin nunnak ah langhter loin Eden dum chungah Evi le Adam sinah a rak langmi rul in ai langhmi thlarau tu kha kan nunnak kan bawiter ruangah cucu thil kan rak tonmi cu a si. Christmas naute nih a phorhmi cu daihnak dawkaw rak si cu, remnak dawkaw a si cu, dawtnak dawkaw a si cu ti kha van chim ka duhmi si. Cucaah cun hika hin Jesuh Khrih nih hin nangmah le keimah daihnak, remnak a phurh hi innchungkhar ca lawng a si lo. Pa Pathian he Eden dum chungah a rak i ṭhen cangmi kha remnak a kan serpiak i zeitik hmanh ah a fa rocotu a rak kan ser. Cu biatak a tingco cangmi nih cun kan pawngkam ah khan kan hnunglei zong ka chim cang kha love God, love people, make disciple ti kha ka chim cang. Cucaah cun Christmas naute a tingco taktakmi amah daihnak kan nunnak ah bawi a si taktak i amah cu lamhruaitu ah kan i lak a si ahcun zeidah a si lai ti si ahcun kan pawngkam zongah dawtnak a zaam ve lai. Dawtnak hri nih kan hawile a ngerh ve hna lai. Zumlotu hna sin zongah dawtnak a lang lai. Peknak in maw, thlacamnak in maw a lamkip in Agape ministry zongah dawtnak a lang lai. Cucu Christmas naute nih a phurhtlinhmi a si. Na hawinu na hawipa sin dawtnak kha cu zum lotu zong nih an tuah khawh men lai. Na hngalh bal lomi thlarau lei a ṭam halmi sinah dawtnak na langhtermi kha Christmas ah a rak phorhmi naute a ṭhawnnak cu a rak si. Remnak a rak si. Cu naute nih cun kannih zong kha daihnak lam ah a kan hruai. Daihnak lam ah kan hruai, remnak nunnak lei ah a kan hruai. Cun zeidah a si rih ti si ahcun nifatin kan nunnak ah hin cu daihnak cu minung sinah thlarau in phuanpiak lengmang, pek lengmang. Hi na kam ah kan um hnawh hi, keimah dawh na kam ah ka um ko hi, keimah sinah ka au law kan leh lai ti offer a kan tuah peng. Amah kan sawm ahcun daihnak a kan pek. Kan Pathian na min thiang thangṭhat um ko seh. Emau lei ah Bawipa kong a ceih pengmi Pathian bia thinlung a pemi hna sinah Jesuh Khrih lang lanter ai tim. Sihmanhsehlaw khua tlai cang hi kan sinah rak ra ko an ti. Nunnak chang a cheu tikah cun Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhannak kha an fiang i Jerusalem lei ah lawmhnak in an tek. Lawmhnak daihnak he an tek i thawngṭha an phuang. Cu nunnak cu Christmas naute Jesuh Khrih an a um dakaw. Hika na kan timi cu Johan 14 27 ah vulei nih an pekmi hna daihnak bantuk kha si lo hi. Vulei nih an pekmi hna hnangamnak bantuk a si lo hi. Kei nih kan pekmi hna cu chunglei nun hnangamnak daihnak kha si a ti. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Cucaah cun vulei mi nih a leng pathar in muainak in Christmas a hmangmi si loin chunglei nunnak taktak in Christmas a hmangmi kan si si ahcun nifatin kan nunnak hi kha kan hnunglei zong ka chim kha. Kain, zeicahdah hmaichia ṭemṭuam in na um ko? Thil ṭha kha rak tuah law cu a ti. Thil ṭha timi cu Pathian duhnak kha na duhnak ngan bik ah rak chia law cu hiti hin na um lai lo dawkaw ti khi dawh si cu. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah a bia in amah he pawlkomhnak in nun kan hman tikah kanmah ah daihnak a um i kan nupi le kan vale caah laksawng ah a cang i kan hawikom rianṭuan hawi cin zongah thazaang petu ah a kan hman khawhnak cu amah thlarau rianṭuannak kha a si. Jesuh Khrih nih a kan pekmi daihnak taktak kha a rak si ti kha van chim ka duhmi si. Cucaah cun nifatin kan nun hi Khrih nih kan chung nun hi a hruai a si ahcun lenglang ah a langmi zong kha dawtnak, daihnak, hnangamnak kan timi kha Khrih chungah a tlingmi si. Cucu Christmas naute kan timi taktak cu a rak si. Cucaah cun sui nga tidil loin an um ahcun an nung kho lo i an thih bantukin Bawipa loin nun hi ṭih a nung tukmi a si. Nifatin kan nunnak ah hin tisa rawl kan hawtmi a um bantukin thlarau rawl Pathian bia hi haw hna sih law Pathian bia in kan nunnak kan bunh a si ahcun kan chung nun ah daihnak in lam ah kan hruai lai. Kan chung nun ah bawi rian a ṭuan lai i nifatin kan nun ah a ṭha le ṭhalo lam a kan hruai lai i kan nun cu mi nih an kan thangṭhat rih lo hmanh ah Pathian sin in vancung ah duhnak a tlin bantukin kanmah nunnak hmanh a duhnak a tlin tikah Kaleb le Joshua nih cun Bawipa nih lam a rak kan hruai a kan kamhmi zong kan co ko lai. Amah belte kan lawmhter ahcun kan co lai. A ngaih kan chiatter ahcun kan sung lai ti kha an chim duhmi si. Bawipa naute kan chungah a nun taktak ahcun kan chungah a nungmi naute hi a bia in cawm lengmang ko hna sih. Amah he pawlkomhnak caan hmang ko hna sih law nifatin kan nun ah ṭuanvo a latu cu Bawipa a si lai. Sui nga an nihnak cu tidil a si. Nang le kei kan i lawmhnak cu Bawipa si zungzal ko seh. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Amen.